أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا صعب إلا ما جعلته صعبا ولا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت إن شئت يا رب العالمين لجعلت الصعب سهلا ونسألك اللهم أن تجعل كل صعب سهلا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير تلك الرسل بين لا بمن جنتني ما دو في ينولادو faddalna men ɓurnino ba'dahum yoga maɓɓe ala badin e dow yoga minhum no woodi e maɓɓe man kallamallahu on mo Allah yewtidi e muɗum ɗum ko Musa wa rafa o ɓanti kadi ba'dahum yoga maɓɓe darajatin darjaji ɗum ko nelaɗo ko kanko woni sayyidul awwalin wal akhirin kanko woni koho adinoɓe ɓen e sakkitiɓe wa atayna men okki kadi isa ibna maryama geɗal nene maryama on albayinati hujjaji feeñuɗi ɗin wa ayyadnahu men sembinirimo kanko isa bi ruhil qudus ruhu laaɓu ɗon ɗum woni sayna jibril walaw sha allahu si allah no falano maktatala lutondirtano alladina ɓen min baadima arɓe ɓawne laaɓe ɓen min baadi ma jaatum ɓawde arnoɓe albayinatu hujjaji feeñuɗi ɗin walakin kono noon ikhtalafu ɓe lutondiri fa minhum node maɓɓe man amana on gomninɗo o minhum node maɓɓe man kafara on yedduɗo walaw sha allahu si allah no falano maktatalu ɓe lutondirta walakinna allaha kono allah yafalo waɗa e ma yuridu kala ko faala ya ayyuhalladina kono ɓen amanu gomninɓe anfiqu sakke mimma razaqnakum min morde konko men arsiki on min qabli ko adi an ya'tiyande aroyta yawmu nyalande la bay'unde ngeegu ala fihi e muɗum wala hullatun wona jatigi yagal wala shafa'atu wona tefore wal kafiruna yedduɓe ɓen humu zalimun ko ɓe woni toñoɓe ɓe allahu allah la ilaha ala reweteɗo e gonga illa wasona kanko alhayyu ko wuruɗo alqayyumu duumiɗo e laamu la ta'khuzuhu nangatamo sinatu ngorre wala nawmu wonaɗo e ngol lahu ko kanko wodani tagugol e jeyugol ma fi samawati kala ko woni ka kammula ma fi lardi kala ko woni ka leydi man dha alladhi ko homboni on yashfa'u mono tefa indahu ka makko illa biidni sona e dunga e makko ya'lamu himo andi ma bayna aydihim konko woni yeeso maɓɓe wa ma khalfahum konko woni ɓaawo maɓɓe wala yuhituna kamɓe yimɓe ɓen ɓe huɓindotako bi shay'in goɗɗum hay e hunde min ilmihi immorde gandal makko ngal illa bima sha'a sona ir konko faala wasi a yajani kursiyu makko on as-samawati kammuli ɗin wal ardi leydi ndin wala ya'uduhu ronkintamo kanko Allah hifzuhuma renugol ɗin ɗiɗi leydi e kammu wa wallali kanko woni towɗo darjal azimu mawnuɗo la ikraha doolede ala fiddini fi natugol kadina ko fi hon ɗum o aya ɗo tippi kana li rajulin min al ansar ibnani hari goɗɗo go e nder takamɓe madina ɓen himo mari ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe tanassara qabla bi'sati nabii sallallahu alaihi wasallam ɓenno ka dina annasara ado nelede gida ado nelede nelaɗo joni nelaɗo nelama joni hiɓe madina ɗon oɗo kadi tayno ɗon on o gorko ɗo marɗo ɓe ɓiɓɓe ɗo ɗiɗo summa gadimal madina fi nafarin min attujar yahmiluna zayt ɓe ɓiɓɓe makko ɗo noon ardo e madina ɗon ka saare madina wondude setewol commerçant ɓe buy kamɓe kadi ɓe addi nebban yeeyugol oɗo noon gorko o humpiti ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo e nder iwruɓe ɓen makka ari yeeyugol heɓe tawta e ɓen julaɓe wonema ɓiɓɓe makko ɓen ardi e ɓen julaɓe falazimahuma abuhuma kanko ɓen maɓɓe o ari o nangi ɓiɓɓe makko ɓen o inni ɓe la adawkuma hatta taslima mi accitata on ha silmon on naatay ka dina l'islam après si hoto ani no mbay o força e ɓe no doola e ɓe ni fa nazalatil aya allah tippini aya on yettine laaɗo la ikraha doolede ala fi dini fi natugol ka dina ko woni noon si woni ha a naati ka dina ara hande kadi noon ko be juula ko be hora ko ma waɗa sariyaji ɗi mais ala doolede fi a naata fi on ɗum qad tabayyana rusdu gom ɗi peewal ngal ɓangi minal ghayyi immorde dewre nden faman yakfur kala yedduɗo bittahuti sanamuji ɗin wa yu'min billahi o gomɗini allah fagadi stamsaka gom ɗi hare on ɗon jogitike bil urwatil wusqa ɓoggol tiɗugol ngol lanfisama laha ngol taƴugol alana ɗum walla ali sami ko nano konguɗi jeyaɓe makko ɓen ali mum anduɗo annuyeji maɓɓe ɗin
allahu ko allah waliyul ladina woni giɗoɓe amanu gomɗinɓe yukhrijuhum mo yaltinaɓe min azulumati mordeni ɓe keferu ila nuri faade annora liman walladina ɓe anon kafaru yedduɓe awliya'uhum weldiɓɓe maɓɓe ɓen tahud ko sanamuji ɗin yukhrijunahum ɗi yaltinaɓe min annuri immorde annora limanu ila zulumati faadeni ɓe keferu ulaika ɓe sifaɓe ɗi sifaji bonni ɗo ashabu nari woni yimɓe yite ngen hum kamɓe fiya nder ton khalidun ko luttoɓe alam tara yatinali ha wiɗa yo nelaɗo ilalladi faade on gorko hajja wenjunoɗo ibrahima annabi ibrahima fi rabbihi fi wodede jomi makko ɗum ko numrus bun kan'an an atahu llahu lmulka fi allah okkimo laamu ngun id gala ibrahimu jandutumade annabi ibrahima makannomo rabbiya ko woni jomi an allazi kon yuhuyi wurnayɗo wa umitu o wara gala numrus kadi inni ana min kadi uhuyi mi wurnay wa umitu mi waray o en nodde yimɓe ɗiɗo ɓe addi kasoɓe ɗiɗo o inni yo ɓe waru ɓe accito en o inni ay min kadi mi wurni mi wari gala ibrahima annabi ibrahima wiyanimo fa inna allaha awano allah yatihi mo addira bishamsi nange ngen minal mashriqi ka funnange fati biya awa an kadi addiri nange ngen minal maghribi ka hirnange fa buhita muga alladi on kafara yedduɗo walla la yaadi o fewnotal gawma zalimina yimɓe toñoɓe ɓen aw kalladi ma wano on gorko marra feƴƴirnoɗo ala qariyatin e dow saare wayi hari saare nde hawiyatun ko fukkinde ala urushiya e dow kippodiji mayre o gorko noyne usair gala usair miji ka ɓernde mum ɓay o yi saare nden fof no maayi cuuɗɗin fof no yani gala o miji ka ɓernde makko anna yuhoyi ko honno wurnitirta haasihi nde yimɓe nde saare ɗo allah walla bada mawti a ɓawo mayugol yimɓe ɓen fof o miji ɗum ɗon tum fa amatahu llahu allah wari mo ɗon miyata amin duuɓi temedere summa basahu refti o immintinimo gala o wiyanimo e konngol malaikajo kam labista ko yeru jelu ñiiɓuɗa ɗo gala usair inni labistu mi ñiiɓiɗo yawma ñallal aw bada yawmi ma feccere ñallal gala malaikajo on innimo balsi ko woni gonga on labista a ñiiɓiɗo miyata amin duuɓi temedere fanzur ndaari ila ta ami ka faade ñamete ma on wa sharabika e jaram maɗa lam yatasanna ɗum dunali ha joni wanzur ndara kadi ila himari ka faade mbabba ma ban mbabun kun joginoɗa kun wali naji alaka fiyo men waɗe ayata mande linnasi fi yimɓe luttuɓe ɓen wanzur ndaru ilal ijami faadeji e mbabba ban kayfa ko honno nun shizuha men jolkidirtaɗe summa refti naksuha men suddira ɗe laha man tewu falamma tabayyana lahu ɓawo ɗum ɓanganimo qala winni alamu mi andi anna allaha no allah ala kulli shay'in dow kala hunde gadirun ko wawu wa id qala ibrahimu janotumede annabi ibrahima makuno rabbi joma arini hollan kayfa ko honno tuhuyil mawta wurnitirtama e ɓe ɓen qala allah dalanimo awalam tu'min e a gomɗinali ha joni qala o maki bala o walakin kono liyatma inna ko fiyo deƴƴitu qalbi ɓernde ande qala winni bala o miɗo gomɗini walakin kono liyatma inna qalbi ko fiyo ɓernde ande deƴƴitu qala allah dalanimo fa khuz awa nango arba'atan min at-tayri colli nayi fasurhunna loppaɗi ilayka ka maɗa summa jal refti waɗa ala kulli jabalin e dow kala fello min huna immorde tewu majji on jus an geɓal summa duhunna refti noddaɗi yatina kadi yarete sa yan haray ɗi yacci o wa alam andu anna allaha no allah azizun ko tedduɗo e laamu hakimu ñeñuɗo e kuuɗe mathalu llazina ko woni misal ɓen yunfiguna sakkotoɓe amwalahum jawle maɓɓe nen fi sabilillahi e laawol townugol dina allah kan ka mathali habbatin no way wano abbere wotere ambatat fuɗinde saba sanabila cawti jeeɗiɗi fi kulli sumbulatin harano e kala cawtol miyatu habbatin gabbe temedere walla yudaifu imo sowna baraji liman yasha on mo faala sowande baraji walla wasinu ko yaajuɗo moƴƴere alimum anduɗo hombo hande e mayre alladina ɓen yunfiguna dépensay ɓe amwalahum jawle maɓɓe ɗen fi sabilillahi e laawol dina allah kan summa refti la yutbiuna hara kadi ɓe jokkintintama an fagu konko ɓe dépensi mannan wajitugol wala adan wona lorra ɗengal lahum no wodani ɓe ajruhum joddi maɓɓe nden inda rabbim kala kala jomi maɓɓe wala khawfun kulol ala alayhim e dow maɓɓe sanga ɓe mayata wala hum ɓe onali kadi yazanuna sunoytoɓe qawlum ma'rufun ko konngol moƴƴugol wa maghfiratun e yaafagol toriɗo ma on khairum ɓuri moƴƴude min sadakatin e di ittugol sadaka yatbahu ha mono jokkita ɗum adan lorra ɗengal walla khaniyun ko galo halimum muññiɗo ya ayyuhalladina kono ɓen amanu gomniɓe la tubtilu wata on bonnitir sadakatikum sadakaji mon ɗin bil manni sabu wajitugol wal adha e lorra ɗengal kalladi wano on gorko yunfigu sakkotoɗo malahu jawdi makko ndir ri'a annasi ara ko fi hollitagol e yimɓe ɓen
wala yuminu billahi hara o gomdina allah wal yawmil akhir ñalande sakkitine nden fa mathaluhu misal sadaka on ɗon on ka mathali safwani no way wano fetere alay haran no hoore mayre turabum bulbuldi fa asabahu heɓa nde waabilum waabilire ndiyam fa tarakahu waabilire ndiyam dan arta acca fetere nden saldaku ɓowrude la yaqdiruna ɓe wawata hettoygol ala shay'in ay hunde mimma kasabu immorde konko ɓe faggiti walla la yaadi o fewnata alqawmal kafirina yimɓe yedduɓe ɓen wa mathalu allazina ko woni misal ɓen yumfiguna sakkotoɓe amwalahum jawle maɓɓe ɗen ibtihaa fi ɗaɓɓugol mardatillahi yarluye allah on wa tathbita ngaray ɓe tabintini ka wonki min anfusihim ka wonkiji maɓɓe wonde maɓe hettoyay baraji ɗin ka mathali jannatin ɗum no wayi wa ngesa bi rabwatin wonumba e tulde asabaha heɓa mba waabilum waabilire ndiyam fa atata okka ukulaha dimɓe mabba on di fayni cowalle ɗiɗi fa illam yusibha haysi heɓali mba waabilum waabilire ndiyam fatallum heɓa e mba sore sore walla bimata amaluna kala ko on ɗon gollude basirun ko sutiɗo aya waddu e yeloto ahadukum goɗɗo moɗon an takuna lahu nde latantomo jannatun gesa min nakhilin immorde tamaro wa anabin e inabu tajiri harano ila min tati ay kale gesa ton alahnaru canɗi lawu haray mo mari fiha ka nder gesa ton min kulli samarati kala noneji dimɗe wa asabahu hara heɓimo alkibaru mangu wa lahu haray mo mari dhurriyatum ɓikkoy du afa ulu'ukoy fa asabaha o yiɗa yo heɓu mban gesa ɗon ɗen isarum duluru fi harano e mari naru yiite fatara gam ndu sunna gesa mban kadhalika ko wanni yubayinu llahu lakum allah ɓanginiran taw allah yaati ayaje ɗen la'allakum bela jon noon tatafakkaruna on miijitoto ya ayyuhalladina kono yoɓen amanu gomɗinɓe anfiqu sakke min tayyibati immorde laaɓuɗi dagiɗi maka sabtum ko ko faggiti ɗon wa mimma akhrajna lakum e immorde konko min yaltinani on min al ardi ka leydi wala tayammamu wota on faando noon alhabisa ko soɓi kon minnu immorde jawle mon ɗen tunfiquna sakko ɗon ɗum ɗon walastum hara onon tigi on wonali bi akhisihi jaɓayɓe ɗum si on okkama illa an tuhmidu si wonande munnoton gite mon ɗen fi e jaɓugol ɗum wa alamu ande anna allaha no allah haniyum ko galu hamidum yetteteɗo ashaytanu ko shaytane ya'idukum woni on hulɓinirde alfaqra basal ngal wa ya'murukum o yamira on bil fasha'i nguddan walla kono allah ya'idukum mimo foda on maghfiratan hafrangol on junubaji mon ɗi minnu immorde ka makko o fadlan e moƴƴere walla wasinu ko yajuɗo moƴƴere alimon anduɗo hombo hande e mayre yu'til hikmata imo okka gandal e faamu man yasha on mo faala okkude wa man yu'tal hikmata kala okkaɗo faamu faga duutiya gomɗi haray mon ɗon okkama khayran kathiran moƴƴere hewunde wa ma yadhakkaru waji tortago de misi alqur'ana illa ulul albab siona jomiraɓe haqqillaji ɗin wa ma anfaqtum kala ko sakkiɗon min nafaqatin immorde e sadaka aw nazartum ma takkuɗon ɗum woni ƴettuɗon aadi min nasrin immorde takke fa inna la allah ya'lamu imo andi fi muɗum wa ma li zalimina alana toñoɓe ɓe min ansarin walloɓe in tubudu sadaqati si on feññini sadakaji ɗin fa ni'imma hiya haray ɗum no moƴƴi wa in tukhfuha si on suuɗiɗi noon wa tu'tuha on okkiɗi alfugara a wasuɓe ɓen fa huwa ko suuɗugol ɗingol khairul lakum ɓuri on moƴƴande wa yukaffiru ankum o montanayi on min sayyi'atikum bonɗi mon ɗin walla bima ta'maluna kala ko wonɗon e gollude khabirum ko humpitiɗo laysa alayka la takino fawima yo nelaɗo hudahum fewnugol yimɓe ɓen ko yettingol tunnelal ngal fawima walakinna allah kono ko allah yahdi fewnata man yasha on mo faala fewnude wa ma tunfiqu kala ko sakkiɗon min khairin immorde moƴƴere fali anfusikum on waɗani wonkiji mon ɗin wa ma tunfiquna wota on sakko noon illa ibtigha siona fi ɗaɓɓugol wajhillah yeeso allah ngo wa ma tunfiqu kala ko sakkiɗon min khairin immorde moƴƴere yuwaffa ilaykum baraji ɗin timminante on wantumara non la tuzlamuna on toñetake lil fugara'i sadakaji ɗin ko fi wasuɓe ɓen alladina ɓen usiru sakkaɓe fi sabilillah e tonugol lawol dina allah kan la yastatiuna hara ɓe wawata darban yahugol wayasugol fil ardi ka leydi darban yahugol ɗaɓɓere fil ardi ka leydi yasabuhum no sikka ɓe aljahilu on majjaɗo fi maɓɓe ahniya ko alɗuɓe minat ta'affufi sabu ɓurnitagol e toragol taarifuhum andirayɓe bisimahum mandeji maɓɓe ɗin la yasaluna nasa ɓe torota ko yimɓe ɓen ilhafan e fantingol wa ma tunfiqu kala ko sakkiɗon min khairin immorde moƴƴere fa inna la no allah biye ɗum alimum himo andi fi mum o yoɓay on alladina ɓen yunfiquna sakkotoɓe amwalahum jawle maɓɓe ɗen billayli jemma wannahari e ñalorma sirran e gundo walaniyatan e kene falahum noden ɓe ajrum joddi maɓɓe nin inda rabbim kala kala joomi maɓɓe wala khawfun kulol ala alayhim e dow maɓɓe sanga ɓe mayata wala on ɓe onali kadi yazanuna sunoytoɓe fi ko ɓe accirta kon ɓawo alladina ɓen yaakuluna riba ñamayɓe riba la yaqumuna ɓe immitoytako ka gabruji maɓɓe ñande dargal
illa kama yaqumu siwana wanu immorta non alladhi on yatakhabbatuhu mo su'itata ɗum asheytanu seytanuri minal massi sabu memugol dhalika ko defata ɓe on niggina gannagol bi annahum ko sabu no kamɓe gaaluɓe wino innamal bayu anduna ngeygu mithlu riba no wa'i wa riba wa ahalla llahu lbaya allah noon no dagini ngeygu wa harrama riba o harmini riba faman ja'ahu kala mo ari muɗum maw'izatun waaju min rabbihi immorde ka joni makko fi o riba fantaha o haɗiti e ñamugol riba falahu no wodani mo ma salafa ko feƴƴi ko wa amruhu aray fiyake makko on ilallahi no yehi jungo allah wa man aada kono kala fillitiɗo ñamugol riba fa ulaika ɓen noon ashabu naari woni yimɓe yite ngen hum kamɓe fiha nder ton khalidun ko luttoɓe yamhaqullahu riba allah mehay jawle riba wa yurbi o ɗuɗɗina assadaqati jawle sadakaji ɗin walla la yuhibbu yiɗa kulla kaffarin kala dulluɗo asimin junubinɗo innal ladina no ɓen amanu gomni ɓe wamilu salihati ɓe golli golleji moƴƴi wa gamu salata ɓe ñinni julde nden wa atawu zakata ɓe etti zakka on lahum nodani ɓe ajruhum joddi maɓɓe ɗin inda rabbihim kala kada jomi maɓɓe wala khawfun kulol ala alayhim e dow maɓɓe wala on ɓe onali yahzanuna sunoytoɓe ya ayyuha alladina kono e ɓen amanu gomninɓe ittaqullaha hule allah wa dharu tertoɗon ma baqi a konko hedditimina riba e morde riba ko fiyon ɗum o aya ɗo tippi sababu nuzul oɗo aya kana li bani amru bun saqif min saqif duyuna riban ala bani lmukhira no woduno fami ɓe inna on ɗon fami amru bun amru joni noon o ineteɗo amru ɗo bani amr iɓe mari ñamande immorde goro no inne saqif kono duyuna riban tawi ñamade ɗen ko ɓe ñawli ɓe ko sur intérêt ko riba joni noon falamma hallal ajal dele ka ɓe haldi ɗon hewti fi ñamade ɗen aradu ɓeɗo faala ñawluɓe ɓen faala an yataqadawu riba minhu yo ɓeya jonnituɓe yoɓe yoɓituɓe ñamande nden kono ara ɓe waɗa kadi intérêt e ore riba on ɓay ɓe faalama ɗum ɓe yehi ɓe ƴanti ɓeya ɓenni oke joni noon dele ka alduno ɗen ɗon yo yoɓumen hewti joni yoɓe men e pi watton kadi intérêt on ɗo fa nasalatil aya allah tippinaya on e nelaɗo allah yeeti nelaɗo ya ayyuhallazina kono yo ɓen amanu gomɗinɓe ittaqullah hule allah wa zaru terte ma baqiya kala ko hedditimina riba immorde riba in kuntum si on laatike mu'minina hiɗon gomɗini allah fa in lam taf'alu si on waɗali ɗum son tertaki riba on fa azanu haray hebilane bi harbin piro minallah iwrugo kala wa rasuli nelaɗo makko aya on tippi tun fagalat saqif gorol ñawlunoɓe ɓe ñamande inete ɓen saqif ɓe inni la taqata lana bi harbillahi wa rasuli ɓenni menen min mara dole piiri dugolle allah ɓay noon allah inni awa kala ƴettuɗo riba yo wonu o déclari guerre min e makko min piira ɓenni nono min wawata piiri dugolle allah joni noon ɓay min wawata piiri dugolle allah wa tabu ɓe tuubi wa akhazu ru'usa amwalihim fagat ɓe yeyti ɓe ok yoɓite men komin ñawluno on kon tunta on wattuɗon intérêt fus par ce que min mara dole piiri dugolle allah fa in lam tafalu son waɗali ɗum fadanu hebilane bi harbin gere min allah iruɗo kala wa rasuli neraɗo makko wa in tubtum si on tuubi ɗon fa lakum no wodani on ru'usu amwalikum ko e jawle mon ɗen la taslimuna on toñata wala tuzlamuna on toñetake donc ƴanteɓe ɓe yoɓi taw yeru ko ñawluno ɗon ɓe kon lanni wa in kana si ñawliɗoma on laatike zu usratin ko o jon sattede himo sattira fewdo ka dele on hewti ɗon on ka halduɗon ɗon hewti kono imo sattira fa naziratun haray ko habbitagol mo ila maysaratin ha ñande hoyanimo wa an tasaddaqu ko nde sakkoto ɗon tode ñamande nden tode ko nde okkatamo si tawi o mara hayrun lakum ɓuri on moƴƴande in kuntum si tawi on laatike talamuna hiɗon andayno baraji ko woni kon e nder mum wattagu hule yawma ñalande turjauna nde ruttete ɗon fiye muɗum ilallah faade ka allah tumma tuwaffa refti timminane kullu nafsin kala wonki ma kasabat konko ki faggiti wa umar kamɓe la yuslamuna ɓe toñetake ya ayyuhalladina kono yo ɓen amanu gomninɓe idha tadayantum si on ñawlodiri bidayni ñamande ila ajalin ha e lajal musamman toɗɗangal faktubuhu winde ñamande nde wal yaktubi o windu baynakum hakkunde moɗon katibum windowo bil adli no nunɗiri wala ya'ba wota salo katibum windowo on an yaktuba nde o windata kama allamahullahu wano allah andinirimo noon windugol fal yaktubi o windu wal yumlili yo fitumo alladhi on alayhi moni e dow muɗum alhaqqu haqqe ñamande nden wal yattaqilla yo hulo allah rabbahu joomi makko wala yabhas wota o ɗuytu minnu e ñamande nden shay'an hay hunde
fa in kana silatike alladhi on alayhi moni dow mum alhaqu haqqe nyamande nden safihan ko komojo aw da'ifan ma ko lo'udo aw la yastati'u ma hara o wawata an yumilla huwa nde kanko fitata windowo on falyumlil hara yo fitu windowo on waliyuhu waliyu makko bil adli no nundiri wastashidu seedintine shahidaini seedeɓe ɗiɗo min rijalikum immorde worɓe mon ɓe fa in lam yakuna si ɓe laataki rajulaini worɓe ɗiɗo fa rajulun waɗe gorko goto wamra'atani e rewɓe ɗiɗo mimman tardawna immorde ɓen ɓe yarloto ɗon min assuhada yo wonu seedeɓe anta dilla fi hara si yejji to yi ihda uma goɗɗo e rewɓe ɓen fatu zakkira andintina ihda uma goɗɗo maɓɓe al ukhra oya wala ya aba shuhada wota seedeɓe ɓen salo idha ma du'u si ɓe noddama seeditagol wala tasamu wota on haaɓu an taktubuhu nde windoton ñamande nden sahiran woni ko fanɗude aw kabiran ma ko jannude ila ajali ha ela jalmayre on dhalikum ko windugol mon ñamande nden aksatu ɓuri nunɗugol indallahi kala wamu ko ɗum kadi ɓurata tabintingol lishahadati fi seeditagol hiɗon ñawlodiri wa adana ko ɗum kadi ɓurata ɓattinde allah tartabunde on sikkitotako illa an takuna siwona ɗum laato tijaratan jula ko hadiratan fewningu to dirunaha ngu hiɗon yiltindira baynakum makkundeji moɗon falaysa laataki alaykum no fawi on junahun bakkatu allah taktubuha si on windali ɗum ɗon wa ashidu seydintine idha tabayatum si on yeeyodiri wala yudara wota lorrire katibum windowo wala shahidum wona seedejo on wa in taffalu so on waɗi ɗum fa innahu no ɗum fusugum ko yaltugol e ɗoftare bikum e moɗon wattaqullahu le allah wa yuallimukumullahu on say allah janna on walla bi kulli shay'in kala hunde alimu ko andudo wa in kuntum si on laatiki ala safarin hiɗon e hoore seteyagal walam tajidu on heɓali katiban windowo farihanum haray ko tiginde maqbudatum ko ñawluɗo on hino jogito an haray wonɗo ñawlade on ma junna ñawlayɗo ma on piwum kum jogiɗa garanti o jogo kun ɗon si tawi on heɓali ko windana fa in amina si hoolike noon ba'dukum yoga mon ba'dan yoga fal yo addi yo tottu alladhi on utumina hoolaɗo amanatahu hoolare ko hoola kon wal yattaqilla kanko kadi yo wulu allah rabbahu joomi makko si goɗɗo inni yoke min lan hoolima hay sa junna allah garanti fu min mi ñawleteni tu awa an kadi haray hoolaɗon an kadi moodi yaltanmo kaw sikkuma ɗon wala taktumu shahadata wota on suuɗu seedeyagal ngal ko seeditoto kon hiɗon ñawlodiri wa man yaktuma kala suuɗuɗo ɗum faynawno kanko athimum haray jumbigal buhu ɓerde makko ne walla bi mata amaluna kala ko on ɗon golde alimum ko anduɗo lillahi ko allah wodani tagugol e jeyugol ma fi samawati kala ko woni ka kammula ma fil ardi kala ko woni ka leydi wa in tubdu si on feññini ma fi anfusikum konko woni ka wonkiji moɗon aw tukhfuhu ma on suuɗi ɗum yuhasibukum bihi llahu allah ñaawitiray on ɗum wa yahfiru o yafano liman yasha on mo faala yafade wa yu'adhibu letta man yasha on mo faala lettude walla ala kulli shay'in dow kala hunde gadiron ko wawɗo amana rasulu nelaɗo on gomɗini bima unzila konko tippina ilay faade makko min rabbi immorde ka joomi makko wal mu'minuna gomɗinɓe ɓen kadi gomɗini ɗum kullum kala maɓɓe amana billahi gomɗini allah wa malaikati e malaikaɓe makko ɓen wa kutubi e defte makko ɗen wa rusuli e nulaɓe makko ɓen la nufarrigu men sendinirta bayna ahadin hakkude ay goto min rusuli immorde nulaɓe makko ɓen wa galu ɓenni sami'na men nani konngol ngol wa atana men doftiki kadi yamirore nen kufranaka men torike ma yafuye rabbana joomi amen wa ilayka ko faade ka maɗa almasir woni jajorde tagefo ngo la yukallifu llahu nafsan allah fawata wonki illa wus'aha si wona ɓerutaga makki on laha no wodaniki ma kasabat konko ki faggiti ko moƴƴi walayha yanta e hoore makki makkasabat konko ki faggiti ko boni rabbana joomi amen la tu akhisna wota nangitir men inna sina si men yejjiti aw akhtana ma men falji rabbana joomi amen wala tahmil wota rondu alayna e dow amen isran dolle kama hamalta wano rondirnoɗa ɗum alalladina e dow ɓe amin qablina adinoɓe men rabbana joomi amen wala tuhammilna wota fawu men ma la taqata lana bihi konko men ala feere muɗum waafu anna yaafo men wahfir lana hafran men warhamna yurmina men anta maulana ko an woni heftuɗo fi amen on fansurna wallu men alal qawmil kafirin e dow yimɓe heferɓe ɓe suratu ali imran simore fi ɓeygure cheikh imrana no jante e maggol bismillahi rahmani rahim allah ko barki bismillahi rahmani rahim alif lam mim ko allah tun andi ko muy e de karfe makko ɗo tati allahu allah la ilaha ala reweteɗo e gonga illa wasiwona kanko alhayyu ko wuruɗo algayyumu duumiɗo e laamu nazzala o tippini alayka e dow maɗa e annabijo alkitaba deftere alqur'ana billaki e hoore gonga musaddiqan hinde gongini lima bayna e dayi ɗen defte wonɗe yeeso mayre wa anzala o tippini kadi attawrata tawre tan wallinjiɗa e linjela on min qablu ko adi hudan ɗe ko peewal linnasi fi yimɓe ɓen
wa anzala o tippini alfurqana sendidirde nden gonga e fenade inna alladina no ɓen kafaru yedduɓe bi ayati llahi ayaji allah ɗen lahum noɗen ɓe adabu lette shadidum tiiɗude walla walla azizum ko tedduɗo e laamu zuntigamin jollette inna allaha no allah la yahfa suuɗota ko alayhi e makko shay'un ay hunde fil ardi kalidi wala fi samai wonaka asama huwa alladi ko allah woni on yusawwirukum mono mbaadina on fil arhami ka rengaji neniraɓe mon ɓen kayfa yasha'u mbaadi wonno faalira la ilaha ala reweteɗo e gonga illa wasona kanko al azizu tedduɗo e laamu alakimo ñeñoɗo e kuuɗe huwa alladi ko allah woni on anzala tippinɗo alayka e dow maɗo e annabijo alkitaba deftere nde minnuno e mayre ayatum ayaje muhkamatum ñeñaɗe ɗum woni feeñuɗe firo muɗum hunna ko ɗen ummul kitabi woni lasili deftere nden wa ukaru e goɗɗe goo mutashabihatun jilɓuɗe fa amma alladina amma ɓen fi qulubihim ɓen kaɓerɗe muɗum zaykum o ñaare fa yattabiuna heɓe jokka ma tashabaha konko jilɓi minno immorde deftere nden ibtika a fi ɗaɓɓitugol alfitnati fitna wabtika e ɗaɓɓitugol ta'wilihi firo ayaje ɗen wama yalamu andata ta'wilahu firo majje ɗum ko wano alif lam mim e ha mim alif lam ra alif lam mim sad goto anda firo ɗum wabtiha e ɗaɓɓitugol ta'wilihi firo majje wama yalamu andata ta'wilahu firo ɗen illa la sona allah warrasihuna tutiɓe ɓen fil ilmi ka gandal yaquluna ɓen kan noyna amanna bihi men gomɗini ayaje ɗen kullum kala majje ɗe feeñuɗe firo mum e ɗe jilɓuɗe min indi rabbina ko immorde ka joomi amen wama yadhakkaru wajitortako ɗe misi alqur'ana illa ulul albab siona joomiraɓe haqqillaji ɗen ɓenna kadi rabbana joomi amen la tuzigh wota oñu qulubana ɓerɗe amen ɗen mbaɗa id hadaytana ɓawa fewni men wa hablana okkumen min ladunka immorde ka maɗa rahmata yurmede innaka non antal wahhabu kan woni dokko ɓenna kadi rabbana joomi amen innaka no an jami unnasi ko a moɓidiroyeɗo yimɓe ɓen fop li yawmin e ñalande laarayba nde sikki ala fihi e muɗum inna allaha no allah la yuhliful mi'ada o lundota ko podore nde inna alladina no ɓen kafaru yedduɓe lam tughniya anhum duncanoytaɓe amwaluhum jawle maɓɓe ɗen wala auladuhum wona ɓiɓɓe maɓɓe ɓen minallahi immorde lette allah ɗen shay'an ay hunde wa ulaika ɓe sifaɓe ɗi sifaji bonɗiɗo hum ko kamɓe waɓuɗum nar woni huɓɓidirteɓe e yiite ngel kadabi ali fir'aun alhaali maɓɓe no wawi wa yimɓe fir'auna ɓen walladina ɓen min qablihim aɗinoɓe fir'auna kaddabu ɓen kadi fennuno bi ayatina ayaji amen ɗen fa akhadahumullahu allah nangitiriɓe bi dunubihim sabu junubaji maɓɓe ɗin walla shadidu ligabi ko tiiɗuɗo lette qul ma kan yo nelaɗo lilladina fi ɓen kafaru yedduɓe satuhlabuna on foolete wa tusharuna moɓe ɗon kadi ila jahannama faade kayte jahannama wa bisal mihadu boni daɗɗuɗi ɓay ko yiite gad kana lakum gomɗi latanike on onon ɓe yedduɓe ayatum mujiza fi fiyatayni e feddeji ɗiɗi iltagata futtunoɗi ñande badri fiyatum fedde goto qatilu no haɓa fi sabilillahi fi tonugol dina allah kam wa ukra nde e kafiratun ko yedduɓe yarawnahum heferɓe ɓen no yiyay no julɓe ɓe mislayhim yeru maɓɓe laabi ɗiɗi ra'ayal ayni giiɗe gite walla yu ayidu mo sembinira bi nasrihi ballal makko ngal man yasha on mo faala inna fi dhalika woni e koko janta ɗo la ibratan tasakuyeli ulil absar fi jomiraɓe gite ɓernde ɓen zuyyina cuɗanama linnasi yimɓe ɓen hubbu shahawati yiɗugol tuuyoji ɗin minan nisa'i immorde ka rewɓe wal banina e ka ɓiɓɓe worɓe wal ganatiril muqantarati ka jawle moɓaɗe min adhabi immorde kange wal fiddate kalise wal khaylil musawamati e pucci mandinaɗi wal an'ami e mumine muraɗi wal harfi e remuruji zalika ɗum ɗo fop mata'ul hayati dunya ko dakame wungurdal aduna lannay kum wallahu allah indahu no ka makko husnul ma'ab ko ɓuri moƴƴude e ruttorde qul mako yo nulaɗo aw nabbikum yomi yeeto on bi khayrin ko ɓuri moƴƴude min dhalikum e ɗiɗi piiji ɗi jantana ɗon ɓaawo ɗo lilladina no wodani ɓen ittaga huluɓe inda rabbim kala kala joomi maɓɓe jannatum aljannaji tajiri harano ila min tahtiha e ley majji al anharu canɗi khalidina kodiraɓe luttinede fiha nder ton wa azwajum e sonnaɓe mutahharatun laɓɓinaɓe fi lordu wa ridwanun e welayeji min allah immorde kala walla basirun ko sutiɗo bil ibadi kuuɗe jeyaɓe makko ɓen alladina ɓen yaquluna wiyaɓe rabbana joomi amen innanano menen amanna men gomnini fahfir lana hafran min dunubana junubaji amen ɗi wagina danda men adaban nari lette yiite nge assabirina ɓen muñotoɓe fewdo sattende wassadigina ɓen gonguɓe ka imanu mum wal qanitina ɓen yankiniɓe wal munfiqina ɓen sakkotoɓe wal mustahfirina ɓen insinotoɓe bil ashari ka waɓutu wendoji shahidallahu allah seeditike annahu wondema la ilaha ala reweteɗo e gonga illa wasona kanko wal malaikatu malaikaɓe ɓen kadi no seediti ɗum wa ulul ilmi e jomiraɓe gande ɓen bi qa'iman ko ñiɓuɗo bil qisti e nunɗal la ilaha ala reweteɗo e gonga illa wasona kanko al azizu ko tedduɗo e lama al hakimu ñeñuɗo e kuuɗe lamma istaqarra rasul
sababu nuzul o ɗo aya lamma stakarra rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil madina ɓayne laaɗo ñiiɓi madina ka saare gadima alayhi habran min ahbari sham gandiɗuɓe ɗiɗo e nder gandiɗuɓe ɓen ka leydi sham ɓe ari ka nelaaɗo falamma dakhala alayhi arafahu bisifa wanna'at faqala lahu anta muhammad ɓe naati tun ka nelaaɗo ɓe anditiri nelaaɗo sifaji no ɓe yiri noon fi nelaaɗo ka tawrat e ka linjil fuu ɓe inni anta muhammad ko an woni muhammad ka qala naam o inni hi komi qala wa anta ahmad ɓenni kadi ko ahmad kadi par ce que inde goo ko ahmad goɗɗum ko muhammad qala naam o inni qala nas'aluka ɓenni meɗen landade ma ɗo awa an shahadatin fa in anta akhbartana biha amanna bika wa saddaqnaka faqala lahuma rasulullah sallallahu alaihi wasallam salani faqala akhbirna an a'zami shahadatin fi kitabillahi ɓenni ok meɗen landade ma ɗo fi seeditagol yaga wongol seede sa yetike men fi ɗum min jokkete ɗo isan oyni ok landela ɓenni ene e nder seedi ko seeditete kon fof won ɗum ɓuri mawnude seeditagol akhbirna ɓenni humpitu men yeeto men an a'zami shahadatin fi kitabillahi e nder deftere nden fof ko honto seeditagol ɓurgol mawnugol ngol woni fa nazalat allah tippini ɗon kisan aya on ene laaɗo fi yo jaago allah tippini e makko shahidallahu allah seeditike annahu wondema la ilaha ala reweteɗo e gonga illa wa sona kanko go'o wal malaikatu malaika ɓen kadi seeditike ɗum ɗiɗi wa ulul ilmi jomiraɓe gande ɓen kadi seeditike iman ko ñibuɗo bil qiste nun ɗal la ilaha ala reweteɗo e gonga illa wa sona kanko al azizu tedduɗo lamo walaki muñeñuno koye ɗo o jangani ɓe aya ton tum fa aslama rajulani wa saddaga bi rasulillah ɓe silmi ɗon e ɗon ɓennino ko gonga ko anelaɗo ɓen mi ɓe hoti inna dina no dina jaɓeteka kan inda lahi kala al islam ko dina jebbilagol ngol wa mahtalafa lutodirali alladina ɓe utul kitaba okkaɓe defte illa min badi ma jaum sona ɓawde arnoɓe al ilmu gandal ngal bakiyanka gaygu bayno makko ne maɓɓe o man yakfur kala yedduɗo bi ayatillahi ayaji alaɗen fa inna llah no allah sariul hisabi ko yacciɗo asbore fa in hajjuka si ɓewen jima yo nelaɗo faqul wiyam ɓe aslamtu min mi jebbilani wajiya yeeso angol lillahi allah wa man ittabani e ɓen jokkuɓe lan kadi jebbilike waqul ma kana lilladina ɓen utul kitaba okkaɓe defte wal ummiyina e ɓen ɓe windata jangata a aslamtum e on jebbilike fa in aslamu si ɓe jebbilike fagadita daw gomɗi haraɓe feewi wa in tawallaw si ɓe ɗurike fa innama alayka andu an ko fayma albalaku ko yottingol nelal ngal walla basirun ko sutiɗo ɓil ibadi kuuɗe jeyaɓe ɓen inna alladina no ɓen yakfuruna yeddaɓe bi ayatillahi ayaji allah ɗen wa yaktuluna ɓe wara annabiyina annabaɓe allah ɓen bi hayri haqqin ko alda e gonga wa yaktuluna ɓe wara alladina ɓen ya'muruna yamiraɓe bil qisti nun angal minan nasi immorde yimɓe ɓen fa bashirhum humpituɓe bi adabin nodani ɓe lette alimin musude ulaika alladina ko ɓe woni ɓen habitat fuyi amaluhum golleji maɓɓe ɗin fi dunia kaduna wal akhirati kal akhira wa malahum alanaɓe min nasirina walloɓe alam tara yatina li hawiɗa ila alladina faade ɓen utu okkaɓe nasiban geɓal minal kitabi immorde ka deftere yudawna heɓe nodde ila kitabillahi faade deftere allah nden liyahkuma fi yo ñawu baynahu makkone maɓɓe summa yatawalla refti huccita fariqum fedde minum e maɓɓe omar kamɓe muriduna ko ɗuriɓe dhalika ko waɗi ɗum mbiyannamo ko sabuno kamɓe gaaluɓe inni lan tamassana naru men e yiite nge mematamen illa ayyaman sona beru ñalɗi ma duudati lintaɗi wa karrahum janfike ɓe fi dinihim ka dina maɓɓe ma kanu konko ɓe ɗatno yaftaruna ɓe fefindo fa kayfa ko honno allah haali ɓe on wayiroyta ida jamanahum si men moɓoyiɓe li yawmin e ñalande laarayba nde sikki ala fiye muɗum wa wuffiyat timminane kullu nafsin kala wonki ma kasabat konkoki faggiti wa umar kamɓe la yuslamuna ɓe toñetake ɓul ma piyonulaɗo allahumma ya an allah malikal mulki ko an woni jeyɗo laamu ngun tu'til mulka hiɗa okka laamu ngun man tashaw on mo faalaɗa okkude wa tanzi'ul mulka hiɗa jaɓitana laamu ngun mimman tashaw jungo on mo faalaɗa jaɓitude watu izzu hiɗa teddina ko fiyonnun o aya ɗo tippi lamma ftataha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam makkata wa wa'ada ummatahu mulka faris wa rum qala al munafiquna wal yahud hayhata ɓayne laaɗo udditi makka o yeti kadi ɗon ɗimmoɓe makko men wenni en hendoto faris e rome fuu ɗum ɗo fuu islam on hewtoya e doole mum ɗen kadi hewtay toon nafiqiɓe goo inni he ɓenni nono ɗum ɗon noon laawike hay ɓenni ɗum laawike wawata wonde
ɓenni min ayna li muhammad mulka faris waro mais ko on to a muhammad ittata dole hendoyagol foloygol farisiyankoɓe e rumiyankoɓe ɓen fuu ko on to ittata ɗum ɓenni hum a azzu wa amna u min zalika ɓenni ɓenno ɓuri mo marde dole ɓenno ɓuri mo teddude alam yakfihi makka ɓenni est ce que makka yonalimo ha o nanga kadi wowlugol fiirom haɗi makka tun yonamo hatta tami'a fi mulki faris wa rum ɓenni si tawi makka yonalimo be kadi o tamƴino hendoy to faris e rom a waray ɗum ɗon laawike fa anzalallahu allah tippini ɗon kisan ɓul yeetoɓe yo nelaɗo allahumma ya an allah malikal mulki ko an jeyi laamu ngun tu'til mulka hiɗa okka laamu ngun man tasau on mo faalaɗa okkude wa tanzi'ul mulka hiɗa jaɓitana laamu ngun min man tasau jungo on mo faalaɗa jaɓitande watu izzu hiɗa teddina man tasau on mo faalaɗa teddinde watu zillu hiɗa hayfina man tasau on mo faalaɗa hayfinde biyadikal khayru ko e jungo ma tum moƴƴere nde woni innaka no an ala kulli shay'in dow kala hunde gadirun ko a wawɗo tuuli jullayla hiɗa naada jemma on finnaare nder ñalorma on hara ɗon ko jemma on juuti ɓuri ñalorma on wa tuuli junnahara hiɗa naada kadi ñalorma on fillayle nder jemma on hara ɗon ko ñalorma on juuti ɓuri jemma on wa tukhrijul hayya hiɗa yaltina ko wuuri kon minal mayti immorde ko maayi kon wa tukhrijul mayta hiɗa yaltina kadi ko maayi kon minal hayyi immorde ko wuuri kon piyaare nden kaka poɗɗere fiya iwi ka poɗɗere fiya nden kadi naka piyaare wi wofonde nden kaka gertogal iwi gertogal ngal kadi kaka wofonde iwi ka wa tarzuqu hiɗa arsika man tasha on mo faalaɗa arsikude bi khayri hisabin ko alda wo e hasbore la yattakhidil mu'minun wota gomɗimɓe ɓe jogi to alkafirina heferɓe ɓen awliya a weldiɓe min dunil mu'minin ɓe acca ɗon weldoygol e gomɗimɓe ɓen wa man yaf'al dhalika kala waɗuɗo ɗum falaysa wlataki min allah immorde ka allah fi shay'in hay e hunde illa an tattaqu sona hara on hulu minum immorde maɓɓe tugatan bone maɓɓe on wa yuhadhirukumullahu allah no rentina on nafsahu fi jaati makko kin waylallahi ko faade ka allah almasiruni jaajorde tageɓo ngo ɓul makiyo nulaɗo in tuhfu si on suuɗi ma fi sudurikum konko woni ka nder ɓerɗe mon aw tubduhu ma on feññini ɗum ya'lamuhullahu allah kan no andi fi muɗum wa ya'lamu imandi ma fi samawati kala ko woni ka kammoyla ma fi larde kala ko woni ka leydi wallahu allah ala kulli shay'in dow kala hunde gaɗirum ko wawde yawma tajidu janto ñande tawoyta kullu nafsin kala wonki ma amilat konko ki golluno min khayrin immorde ko moƴƴi mudaran no wallina yeeso makki wa ma amilat e kala kadi ko ki golluno min su'in immorde e ko boni ɗum kadi no wallina yeeso makki ñande ɗum ɗo waɗi tawaddu wonkinki yeloto law anna baynaha wa baynahu si tawno wonayno hakkude makki e golle bonɗe ɗen amadan ba'idan yeruka yarete dumunne woɗɗuɗo wa yuhadhirukumullahu allah no rentina on nafsahu fi jaati makko kin walla ra'ufun ko hinnotoɗo bil ibadi jiyaɓe ɓen ɓul makiyo nulaɗo in kuntum si on laatike tuhibbuna allaha hiɗon yiɗi allah fattabi'uni jokkelan yuhibbukumullahu allah yiɗay on wa yahfir lakum o yafano on dunubakum junubaji mon ɗin walla khafurun ko yafotoɗo rahimun yurmeteɗo ɓul makiyo nulaɗo atiullaha ɗofte allah war rasula ɗoftoɗon nelaɗon fa in tawallaw si on hucciti fa inna allaha no allah la yuhibbul kafirina o yiɗa heferɓe ɓen inna allaha no allah istafa o suɓike adama annabi adama wa nuhan e annabi nuhu wa ala ibrahima e ɓeygure annabi ibrahima nden wa ala imrana e ɓeygure cheikh imrana nden alal alamina e dow windere nden zurriyatan ɓe ko zurriya baduwa yoga maɓɓe min mbaɗin ko yiɗum e yoga walla sami'un ko nano ko nguɗi jaaɓe makko ɓen alimum andude annuyeji maɓɓe ɗin id qalat janto tumane wi'uno imra'atu imran sonnajo cheikh imran on onni rabbi joma inni no min nazartu laka mi takkanima ma fi batni ko koni ka reedu an ɗo muharraran ko rinɗunte ɗum fi dewal maɗa fata gabbal minni jaɓanan torare ande ɗum ko onno inne hannatu bintu faqud anni ɓay hari o heɓali ɓiɗɗo o ƴettani noon allah aadi onni allah sa o kiilan ɓiɗɗo mi okkaymo masjidul aqsa on wona kurkantoɗo juulirde nden hara o mara golle fuy sina ɗum o ƴetti aadi ni fatagabbal min woni jaɓanande torare an innaka no an tassamiu an woni nano konguɗi jiyaɓe ma ɓen alimu anduɗo ko ɓe faala ko tun noon o ƴetti reedu o heɓi ɓiɗɗo falamma wadata ɓay o jibini noon ɓiɗɗo on qala to inni rabbi jawma inni no min wadatuha mi jibini ɓiɗɗo on unsa kono noon ko debbo wallahu ko allah noon alamu ɓuri mo andude bima wadat fi ko jibini kon walaysa dhakaru gorko mo o faala on wonali kal unsa wano debbo mo hokka on o inni wa inni no min sammaytuha mi innimo maryama dewo allah wa inni no min uiduha mi mawlorimo bika e maɗa wa zurriyata e zurriya makko min ash-shaytani morre shaytani arrajimi fiɗaɗo kaaje
fataqabbalaha jaɓi mo rabbuha joni makko bi qabulin jaɓande hasanin labande wa ambataha on janɗini mo nabatan janduki hasanan labaki wa kaffalaha o fawini ugol mo zakariya annabi zakariya kullama dakhala tuma kala nde naati alayha dow ka jiwo on woni ɗon zakariya kanko annabi zakariya almihraba ka soro juulirde wajada o tawa indaha ka makko risgan ñamete gala o inni mo ya mariyamu he ko an yo mariama anna laki haza kon to ñamete won ma iwrande min miɗo yaltude ka yaasi ɗaɓɓanoygol makko ñama mi adda o tawa kadi ñamete no jooɗi sera makko galat nene mariama maki huwa ɗum min indillahi ko emmorde kala inna allaha no allah yarzugu o arsika e man yasha on mo faala arsikude bi hayri hisar ko alda e hasbode o yo inni mo tunka ka allah ɗum woni urde pasé mo nder o yalta ka yaasi ɗaɓɓanoygol mo ñameteji ara o tawa ñameteji no jooɗi sera oya fuu o nandimo o inni ko allah woni addude o anditi ɗon kan kadi o mara ɓiɗɗo acci o toro allah fi ɓiɗɗo hunalika ɗon e ɗon da'a zakariya annabi zakariya noddi rabbahu joomi makko gala o inni rabbi jooma habli okkam milla ɗum ka immorde ka maɗa dhurriyatan ɓiɗɗo tayyibatan laaɓuɗo innaka no an sami'u du'a ko ananowo torare toriɗo fanadatuhu noddimo almalaikatu malaikajo on ɗum ko sayna jibril o wari kanko gaye mum himo dari yusalli himo juulude fil mihrab ka soro juulirde o inni mo anna allaha no allah yubashiruka himo weltinirde ma bi yahya ɓiɗɗo inneteɗo yahya musaddiqan andi hari o ɓeygu makko ɓe inni wo o wurdaka joni noon ɓay mo jibini wo mayay awa oɗo allah yeyti mo inni mi okkete ɓiɗɗo e pi o wuuray kadi ko ɗum yahaya ko wuurowo o mayata noon o ya heɓay tun kum ma heɓa o inni oɗo o wuuray o inni inde makko nden ko ni wona an innatamo ko mi yettoma no innete malaika jongini mo anna lano le o bashiruka e ma weltinirde ma bi yahaya ɓiɗɗo inneteɗo yahaya musaddiqan ko o gonginɗo kadi bi kalimatin konngol minallahi iwrugol kala kon woni o kalima ɗo ko gonginowo isa wa sayyidan ko o kohojo wa hasuran ko o ruuɗiɗo shahawuji wa nabiyan ko annabajo kadi minasalina jeyaɗo e moƴƴuɓe ɓen gala annabi zakariya maki rabbi jooma anna yakunu li ko honno noon laatorantanmi hulamum ɓiɗɗo wagad balakaniya gomɗi yottikelan alkibaru mangu minawi wamra'ati ɓeygu an kadi aaqirum ko fiɓiɗo gala malaikajo on inni mo kadhalika ko wano nanirɗa ni allah o allah yafalu waɗay ma yasha'u kala ko faala gala annabi zakariya maki rabbi jooma ije alli awa waɗanan ayata mande ko andin tanmi ɓeygu an ƴettireɗi gala malaikajo on inni mo ayatuka ko woni mande ma nden ko andinte ɓeygu ma suɓike allah tukalliman nasa ko nde a wawoyta yewtudugol e yimɓe ɓen salasata ayamin balɗe tati illa ramsa sina jopagol wano boboɓe ɓe woli tan o inni si ɗum waɗi andu ɓeygu ma ƴettireɗi o imminay malaikajo ara fiɓa ɗengal makko ara wata haalde kono siko innugol subbuhum quddusum subhanallahi subhana ɗum hara mo wawi kono yewtudugol e yimɓe ɓen ni hara wata balɗe tati o inni mo wadhkur jantoɗa rabbaka fi joomi ma kathiran ko ɗuɗi wa sabbi subum hinoɗa bil ashi kikire waɗi bikari e bimbi wa id qalatil malaikatu jandotumade malaikajo on innunomo ya maryamu kan yo maryama inna allaha no allah istafaki o suɓikema wa tahharaki o laɓɓinima wastafaki o suɓikema ala nisa'il alamina e dow sonnaɓe windere nden fof ya maryamu kan yo maryamu uqnuti yankinano li rabbiki joni maɗa wasjudi juulanamo warka i ruƴƴanamo ma arrakino wondude e ruƴƴeɓe ɓen dhalika ko jantaɗo min amba'il khaybi ko jeyaɗum e habaruji wirniɗi nuhihi meɗen wahiɗaɗi ilayka faade maɗa e annabijo wa ma kunta latanoki ladayhim hiɗaka maɓɓe idh yulquna fewno ɓe bugotono aglamahum karambi maɓɓe ɗin ayyuhum fi andugol komɓe maɓɓe yakfulu maryama ne ata nene maryama ɓay hari ɓe diskitimo kala ɓe poɗodirimo mo kala ina ko min ne atamo ɓenni awa joni fi on andu ko mo ne atamo on waɗay woni on mo kala ƴetta woni karambol bugo ɗon ka cangol mo karambol mum daroyi waɗini wo ko on ɗon ne atamo ko ɗum allah woni yetane laaɗo ni fewno ɓe aɗayno ɗum ɗo fo ari a ala ɗon ko alqur'ana tippi yetima ɗi information ji ɗo fo hunoni dhalika ko jantaɗo min amba'il khaybi ko jeeya ɗum e habaruji wirniɗi nuhihi meɗen wahina ɗi ilayka faade maɗo e annabijo wa ma kunta latanoki ladayhim hariɗaka maɓɓe idh yulquna ñande ɓe bugotono aglamahum karambi maɓɓe ɗin ayyuhum fi andugol kombo e maɓɓe yakfulu ne ata maryama nene maryama wa ma kunta latanoki kadi ladayhim miɗa wondi e maɓɓe idh yahtasimuna fewndo ɓe wenjayno ɓe deskitayno fi makko idh qalatil malaikatu janatuma de malaikajo wi'uno ya maryamu he ko an yo maryama inna allaha no allah yubashiruki himo weltinirdema bi kalimatin ɓiɗɗo o kalimatin ɗo bi kalimatin konngol kono ko fi hon ɗum oɗo innana ɓiɗɗo ko par ce que yimɓe luttuɓe ɓen fof ka aduna ko gorko e debbo yidata si ɓe heɓe
sina isa kanko na gorko e debbo yiɗi ko kun fayakun ko kongol o heɓori ko ɗum waɗi si Allah no wolde fi makko ɗo enamo kongol yubashiruka mo weltinirdema bi kalimatin ɓiɗɗo minhu iwrayɗo ka makko ismuhu inde ɓiɗɗo on almasihu ko mema sella isa ɗum ko isa ibnu mariama geɗal nene mariama wajihan ko jon jaahu ko jon fewtede fi duniya kaduna wala firete kala kala minal muqarrabina ko jeyaɗo kadi e ɓattinaɓe ka Allah wa yukallimu nnasa himo yewta yimɓe ɓen haala annabahu fil mahdi ka woforde wa kahalan e ka sagatalako wa min assadina ko jeyaɗo kadi e moƴƴuɓe ɓen galati nene mariama maaki rabbi joma anna yakunu li ko honno latorantanmi wala ɗum ɓiɗɗo walam yamsasni hara foppakilam basharun gorko gala malaikajo innimo kadhaliki ko wano nanirɗani Allah walla yahlugo taga e ma yashau kala ko faala idha gada si o ñaawi amran fiyake fa inna ma yaqulu lahu andu ko wiyanta fiyake on kul lato fa yakunu latorano wa yuallimuhu o andinay kadi on ɓiɗɗo ma alkitaba windugol wal hikmata e ñeñƴal saria wat tawrata o andinamo kadi tawretare ne wal injila e linjila o wa rasulan ko nelaɗo ila bani israil faade ha ka ɓiɓɓe annabi yaguba ɓen o inni ɓe annino min kadi jiitukum gom mbimi addani on bi ayatin mu'iza min rabbikum immorde ka joomi moɗon annino min akhluqu lakum mi tagani on min attini immorde ka loopal akhluqu lakum miɗo moƴƴinana on min attini immorde loopal ngal ka hay'ati tayri wano mbaadi sondu fa anfukum mi wutta fi e muɗum fa yakunu ɗum laato tayran sondu wiraydu bisnillahi kono koye dunga e Allah wa ubri miɗo sellina al akma jibindinaɓe e bunɗan wal abrasa e nawnuɓe barasi wa uhyil mawta miɗo wurnita mayɓe ɓen bisnillahi e dunga e Allah wa nabbiukum miɗo yetito on kadi matakuluna konko bimatakuluna konko ñamoton wa ma taddakhiruna e konko maroton fi buyutikum ka cuuɗi moɗon inna fi dhalika woni e koko jantaɗo la ayatan madi lakum fi moɗon in kuntum so laatike mu'minina gomɗinɓe wa musaddiqan miɗo gongini kadi lima bayna yadayya konko woni yeeso am min attawrati immorde ka tawreta wali uhilla lakum miɗo daginana on kadi ba'da alladi yoga e ɗin piiji hurrima harminanoɗi alaykum ɓe dow moɗon wajitukum mi addani on bi ayatin mujiza min rabbikum immorde ka joomi moɗon fattaqullahu li Allah wati uni ɗoftoɗon mi inna allaha no Allah rabbi ko kanko jeeyimi wa rabbukum kanko jeeyi on faabuduhu rewe mo hadha ɗum ɗo siratum woni lawol mustaqimum foccingol falamma ahassa isa ɓay isa su'i minhum immorde maɓɓe alkufra kefiru ngun qala o maki man ansari komɓe woni wallahi ɓe lamɓen ilallahi faade tonugol dinala kan qala al hawariyun rawna conciɓe ɓen wi'i nanu ko menen ansarullahi woni wallahi ɓe dinala kan amanna billahi min gomɗini Allah washhad seedi to bi annano minen muslimuna ko min jebbiliɓe rabbana ɓenni joni amen amanna min gomɗini bima anzalta ko tippinɗa wattabana rasula min jokkine laaɗo on faktubna joni windumen ma ashahidina wondude ɓen seeditiɓe ko a goto wa makaru ɓe fewji fi warugol isa wa makara allahu Allah kadi fewji fi dandugol mo wallahu ko Allah noon khairul makirin woni ɓurɗo moƴƴude e fewjoɓe ɓe id qala llahu janda tuma nde Allah daali ya isa ko an yo isa inni no min mutawaffika ko mi tamowo ruhu ma on wa rafi'uka mi towne ilayya faade ka ngawa mutahhiruka mi laɓɓine mi itte min alladhina immorde ɓen kafaru yedduɓe wa ja'ilu alladhina ko mi waɗowo ɓen ittabawka jokkuɓe ma fawqa allazina sengo dow ɓen kafaru yedduɓe ma ila yawmil qiyamati ha ñande dargal summa refti ilayya ko faade ka nga marjiukum woni ruttorde mon nden fa ahkumu mi ñaawa baynakum hakkunde moɗon fima kuntum e konko laata ɗon fi e muɗum takhtalifuna hiɗon luutodira fa amma alladhina amma ɓen kafaru yedduɓe fa u'adhibuhum mi lettiraɓe adaba lette shadidan tiiɗuɗe fi dunya kaduna wal akhirati kal akhara wa ma lahum hara kadi aranaɓe min nasirina walloɓe wa amma alladhina amma ɓen amanu gomniɓe wa amilu salihati ɓe golli golliji moƴƴi fa yuwaffihim o tumminana ɓe ujurahum joddiji maɓɓe ɗin walla la yuhibbu zalimina o yiɗa toñoɓe ɓe dhalika koko janta ɗo nattuhu meɗen janga ɗum alayka e dow maɗo e annabijo min al ayati immorde ayaje wa dhikril hakimi e alqur'anare ñeñade inna mathala isa andu ko woni misal tagede isa indallahi ka Allah ka mathali adama ko wano tagiri noon adama khalaqahu o tagi adama min turabin immorde bulbulɗi thumma refti ka Allah o wiyanimo kun laato fa yakunu o laati alhaqu gonga on min rabbika ko immorde ka joomi maɗa falata kun wota laato min almumtarina jeyaɗo e sikkitiɓe faman hajjaka kala wenjuɗoma yo nelaɗo fihi fi isa min baɗi ma ja aka ɓawa koko arma min al ilmi immorde gandal faqul wi'u ta'ala awa are nadu men nodda abna ana ɓiɓɓe amen ɓe wa abna akum onon kadi noddon ɓiɓɓe mon ɓen wa nisa ana men nodda rewɓe amen ɓe wa nisa akum onon kadi noddo rewɓe mon ɓe wa anfusana men adda wonkiji amen ni wa anfusakum addo wonkiji mon ɗin summa nabtahil retti huɗen
fa najal waɗen la'nata allah inne yo kuddi allah ndi wonu alal kadibina e dow fenuɓe ɓen fi isa onon on inni isa ko ɓiɗɗo allah minen min inni nawo ɓiɗɗo allah ko annabajo tun nelaɗo joni a ware huɗo ɗo ɓe sadi arde inna hadha no ko janta ɗo lahuwal qasasul haqqu ko ɗum ɗo ni issa gongajo on fi isa wa ma min ilahin ala e reweteɗo illa la sona allah wa inna allaha no allah lawal azizu kanko on tedduɗo e la malaki mu ñeñuɗo e kuuɗe fa in tawallaw si ɓe ɗurike fa inna allaha no allah alimum ko anduɗo bil mufsidina bonnoɓe ɓe qul maku yo nulaɗo ya ahlal kitabi ko onon yo yimɓe defte ta'alaw are ila kalimatin faade konngol sawa'in fotaygol baynana wa baynakum hakkunde amen e moɗon honɗum woni konngol ngol allah na abuda wonde mahita en rew illa la sona allah wala nushrika bi wota en kafiɗumo shay'an hay e hunde wala yattakhidha wota jogi to baɗuna yoga men baɗan yoga arbaban reweteɓe min dunillahi ko wori allah fa in tawallaw si ɓe ɗurike ɓe waɗali ɗum fa qulu onon wi'e ishhadu awa siride bi anna no menen muslimuna ko men jebbiliɓe ya ahlal kitabi ko no yo yimɓe defte limatu hajjuna ko fi hon ɗum wen janton fi ibrahima fi annabi ibrahim wama unzilati tawrat tawreta anen tippinano ka wal injil e linjila on illa min baadi sona ɓe aw feƴƴugol annabi ibrahima afala taqilun onon on haqqilta ha antum ɓey onon ha ulay onon ɓe alyahudankoɓe ha jajitum on wenji fima lakum ɓe konko wodani on mbi e muɗum ilmu gandal ɗum ko fi isa falimatu hajjuna ko fi on ɗum kadi wen janton fima laysa lakum ɓe konko latanaki on mbi e mum ilmu gandal ɗum ko ibrahim wallahu ko allah yalamo andi fi annabi ibrahima wantum onon latalamona on anda ma kana ibrahimu annabi ibrahima latanoki yahudiyan e dow dina alyahud wala nasraniya wona e dow dina nasara ko oɗo noon sababu nuzul oɗo aya ruwiya anna ibne abbas anna ahbar alyahud wa nasara najran ijtamau inda rasulillahi sallallahu alih wa sallam ceernoɓe ɓen ka alyahud e annasarankoɓe on ɓe ɓen ka saare najran ɓe fof ɓe ari ɓe tumbodiri ka nelaɗo fatanasau ɓe poɗodiri fi on ɗum fi ibrahim e fi annabi ibrahim fa qalat ilyahud alyahudankoɓe ɓen inni ma kana illa yahudiyan ibrahima wonali yahude sina e dow dina alyahud wa qalat innasara annasarankoɓe ɓen kadi jaabi ɓe inni ma kana illa nasraniya ɓeni no annabi ibrahima wonali yahude sina annasarankojo fa anzalallahu ko ɗon allah tippine laaɗo ma kana ibrahimu allah yeeti ɗon nelaɗo yeeso maɓɓe annabi ibrahima latanoki yahudiyan e dow dina alyahud wala nasraniya wonata kadi e dow dina nasara walakin si ko woni kana o latino hanifan ko oñiɗo e dinaji ɗin fof arti ka islamu musliman ko jebbiliɗo wama kana o latanoki kadi minal mushrikina jeeyaɗo e sirkoɓe inna awlan nasi ko ɓuri handude yimɓe ɓen fof bi ibrahima e dambitagol e annabi ibrahima lalladina ko ɓen ittaba'uhu jokkuɓe mo wa hadha annabiyu e o annabajo muhammad walladina ɓen amanu gomɗinɓe nelaɗo on wallahu ko allah waliyul mu'minina woni giɗo gomɗinɓe ɓen waddat yelike ta'ifatum fedde min ahlil kitabi immorɗe yimɓe defte ɓen law yudillunakum si tawno ɓe majjinayno on onon julɓe ɓen wama yudilluna kono ɓe majjinta illa anfusam sona hoore maɓɓe wama yash'uruna ɓe sowa andude ya ahlal kitabi kono yo yimɓe defte lima takfuruna ko fi on ɗum yeddanto mbi ayatillahi ayaji allah ɗen wanto mbaɗa onon tasharuna e ɗum seediti ko ɗe gonga ya ahlal kitabi kono yo yimɓe defte lima talbisuna alhaqa ko fi hon ɗum jillidiranto gonga on bil batili e fenande nden wa taktumuna alhaqa suuɗon gonga on wantumara onon talamuna e ɗon andi ko gonga suudu ɗon wa qalat wi'ino ta'ifatum fedde go min ahlil kitabi immorde yimɓe defte ɓen ɓe inni aminu gomɗine billadi nde alqur'anare unzila tippinade alalladina e dow ɓen amanu gomɗinɓe wajhan nahari ka fuɗɗorde ñalorma on bimbi wakfuru aron yeddonde akhirahu ka sakkitorde ñalorma on kiikiɗe so on waɗi ɗum lallahum belajo kamɓe yarji una ɓe yiltitoto hefreɓe ɓen ɓe yeeti ɗimmoɓe maɓɓe goo ɓenni yahe innonde laaɗo bimbi on gomɗini arton e futuro on innomo bon mi découragé ke dina ka ɓenni saboton dina kan so waɗi ɗum hay natuɓe ɓen ka dina inna he ko ɗum e dina ni goɗɗo ara bimbi o inna gomɗini futuro ar kadi o inna découragé ke ɓenni yahe sabotiron kani wakfuru yeddon dina kan akira o ka sakkitorde ñalorma o la allahum beɗajo kamɓe yajuna ɓe yiltitoto ɓe way dina kan ɓe yeeti ɗimmoɓe maɓɓe ɓen kadi ɓenni wala tuminu wata on gomɗi illa liman tabiya siona on jokkuɗo dina kum dina mon kan ɓuli yeeto ɓene laaɗo innal huda no peewal ngal hudallahi ko peewal allah ngal
ko fiyon ɗum noon ɓe yetani ɗimmoɓe maɓɓe ɗum ɗo an yu'uta ko kulol wota wonu hino okka ahadum goɗɗo go mislama utitum sifa ko okka ɗon kon aw yuhajjukum ma ɓe wenjoya on inda rabbikum kala kara jomi moɗon ɓenni si on gomɗini ne laaɗo haray on andinimo wasi goɗɗo no duwa wonde annabajo harana e meɗen ko yalti to ɓeni taw on waɗu ɗum ɓul yeeto ɓe ne laaɗo innal fadla no moƴƴere nden ɗum woni annabaku ngu biyadillahi koye jungo Allah ɗum woni yuuti o hokkay ɗum man yasha on mo faala okkude walla waasi on ko yaajuɗo moƴƴere alimon anduɗo hombo hande e mayre yahtassu himo hertinana bi rahmati yurmede makko nde man yasha on mo faala walla dul fadlil azimi ko joom moƴƴere mawnude wa min ahlil kitabi no woodi e yimɓe defte ɓen man inta amanhu on mo si a hoolike a halfini bigintarin jawdi ɗuɗundi yo addihi o tottayndi ilayka faade maɗa ɗum ko e hombo woni on abdoullahi bun salam ko ahlul kitab mais sa halfinimo a hettay fof no anduno ɗum wa minhum no woodi kadi e yimɓe defte ɓen man inta amanhu on mo si a hoolike a halfini bi dinari mbuuɗu gooto la yu addihi o tottatamo ilayka faade maɗa illa ma dumta si wona yiru ko duumiɗa o alay e dow jantugol mo ga iman hara ko a dari ɗo hombo woni oɗo kadi funhas bun azura dhalika ko defi ɓe ñamugol kalifu bi annahum ko sabu no kamɓe qaaluɓe wi'i laysa lataki alayna no fawi en enen alyahudankoɓe ɓen fil ummiyina e fi ñamugol jawle arabeɓe ɓen sabilullahu heɓugol bakkat ɓenni ɓen ko maccuɓe men se ñaami jawdi maɓɓe sa ñaami jawdi maccuɗoma haray ko jawdi ma ñamuɗa wa yaquluna ɓe wowla alallahi ɓe fawa e allah alkadiba fenade o omar kamɓe yaala mona ɓe andi ɓe fenay woni bala wona ko ɓe wi'i kon man awfa kala hunnuɗo bi aadi aadi makko ni wattaga o huli allah o reeni e ñamugol kalifu fa inna allaha no allah yuhibbul muttaqin mo yiɗi hulayɓe mo ɓe inna alladina ɗo ɓen yastaruna sottirayɓe bi ahdillahi aadi allah ndi wa aymanihim e wondoje maɓɓe ɗen samanan qalilan coggelel fanɗugel ulaika ɓe sifaɓe ɗi sifaɗi jibbonɗi ɗo la halaqa lahum geɓal alanaɓe fil akhirati kal akhara wala yukallimuhumullahu allah yewtidoyta e maɓɓe wala yanzuru ilayhim o daroytaɓe yawmal qiyamati ñande dargal wala yuzakkihim o laɓɓintaɓe e shirk wala hum noɗen ɓe adabu lette alimum musuɗe wa inna minhum no woodi e maɓɓe kamɓe alyahudankoɓe ɓen la fariqan fedde yalwuna ɓooñayɓe alsinatahum ɗenɗe maɓɓe ɗen bil kitabi ka janngugol deftere tawre tane li tasabuhu fi on sikku konko ɓe on janngude minal kitabi koye morre ka deftere wa ma huwa hara ɗum wonaɗi minal kitabi morre ka deftere wa yaquluna ɓe wi'a huwa ɗum min indillahi ko ka Allah iwri wa ma huwa kono hara ɗum wonali min indillahi immorde ka Allah wa yaquluna ɓe wowlay tun woni alallahi ɓe fawa yalla alkadiba fenade wa umar kamɓe yalamuna ɓe andi ɓe fenay woni ma kana hanana li basharin ɓandinkeejo an yu'tiyahu llahu lkitaba nde allah okkatamo deftere wal hukuma e ñenƴal saria wannu bo wata e annabaku summa refti yaqula linnasi o wiyana yimɓe luttuɓe ɓen kunu laate ibada li jiyaɓe am min dunillahi ko wori allah walakin si ko woni ko wiyantaɓe ko kunu laate rabbaniyina rewayɓe allah bima kuntum sabu ko laati ɗon kon to allimuna alkitaba e ɗon andina deftere nden wa bima kuntum e sabu ko laati ɗon kon tadrusuna e ɗon dursande wala yamurakum o yamirta o an tattahidu nde jogitoto ɗon almalaikata malaikaɓe ɓen wannabina e annabaɓe ɓen arbaba reweteɓe aya amurukum e o yamiray on bil kufri keferu bada idan to mbawde tawde no muslimuna kon jebbiliɓe wa id akhadha allahu jantotuma nde allah jogiti ɗon mithaqa annabiyina ahadi annabaɓe ɓen o inni ɓe lama ataytukum fi ko komi okki on min kitaɓen immorde defte wa hikmatin e ñenƴal sariya summa refti ja'akum si aroyi on rasulun nelaɗo musaddiɓum gonginɗo limamakum ɗen defte wonɗe ka moɗon la tu'minunna bihi on gomɗinaymo wala tansurunnahu on wallaymo qala allah dalani annabaɓe ɓen a aqrartum on irtike ɗum ɗo wa kadtum on jogitike ala dalikum e dow ko komi jantani on ɗon isri ahdi andin qaalu ɓenni aqrarna men irtike ɗum qala allah dali fashadu awa seedite wana min ma ko muɗude moɗo min ashahidina komi jeeyaɗo e seeditiɓe faman tawalla kala non ɗuuriɗo bada dhalika ɓawa ko janta ɗo fa ulaika ɓen no humul fasikuna no yaltuɓe e ɗoftare afa hayra dinillahi e ko tana dina allah kan yabkuna ɓe ɗaɓɓata walahu ko fi allah li aslama jebbilani man fi samawati ɓen wonɓe ka kammulol ardi ka leydi taw an e hoore ɗoftare wa karran e hoore yiɗi añi waylay ko faaɗi ka makko yo jawna ɓe ruttete ɓul maki yo nulaɗo amanna billahi min gomɗini allah wa ma unzila e konko tippina alayna e dow amen wa ma unzila e konko tippina ala ibrahima e dow annabi ibrahima wa ismaila e annabi ismaila wa isaga e annabi isaga wa yaquba e annabi yaquba wal asbati e taniraɓe ɓen wa ma utiya e konko okkano musa annabi musa wa isa e annabi isa wannabiyuna e annabaɓe ɓen min rabbi min morre ka jomi maɓɓe la no farrigu min sendidirta bayna ahadin hakkude hay goto minno ɓe maɓɓe wa nahnu men e lahu wonande mo muslimuna ko min jebbilaniɓe mo
wa man yabtahi kala ɗaɓɓuɗo hayral islami ko wona islam on dinan dina falan yuqbala minhu jaɓantake ɗum wo waray kanko fil akhirati ka lahara kadi minal khasirina ko jeyaɗo e hayruɓe. Kayfa yahdillahu ko honno Allah fewnirta qawman yimɓe kafaru yedduɓe bada imanihim ɓawo gomɗinal maɓɓe wa shahidu ɓe seediti kamɓe tigi anna rasula no nelaɗo on haqqum ko gonga wa ja'ahu marɓe kadi albayinatu hujjaji feñurɗi walla la yaadi o fewnatal qawma zalimina yimɓe toñoɓe ɓe. Ulaika ɓe sifaɓe ɗi sifaji bonɗi ɗo jazaum joddi maɓɓe ndin anna alayhim ko wondema fawike ɓe la'natallahi kuddi Allah ndin wal malaikati kuddi malaika ɓen wannase kuddimɓe ɓen ajimayna dendagal khalidna kodiraɓe luttinede fi ha nder ton la yukhaffafu annum ɓe hayfinanoytake aladabu lette ɗen wala hum ɓe onali kadi yunzaruna muññanteɓe illa alladina sona ɓen tabu tubuɓe min badi dhalika ɓawa koko janta ɗo wa aslahu ɓe moƴƴini golle fa inna allaha allah kafurun ko yafotoɗo rahimu yurmeteɗo. Inna alladina no ɓen kafaru yedduɓe bada imanihim ɓawo gomɗinal maɓɓe summa zdadu refti ɓe ɓeyditi kufran keferu lantugo bala jaɓetake tawbatum tubuɓe maɓɓe wawlayka ɓe sifaɓe ɗi sifaji bonɗi ɗo humuddaluna ko ɓe woni majjuɓe ɓen. Inna alladina no ɓen kafaru yedduɓe wa matuɓe mayi omara kamɓe kuffarun ko heferɓe falan yuqbala jaɓetake min ahadihim immorde goɗɗo maɓɓe mil'ul ardi leydi ndin tew zahaban kange wala wiftada bihi hayso ɗaɓɓi sottorgol ɗum. Ulaika ɓe sifaɓe ɗi sifaji bonɗi ɗo lahum ɗoɗen ɓe adabu lette alimu musude wa ma lahum har kadi alanaɓe min nasirina walloɓe ko ɗon ok lan tanalul birra on natata aljanna hatta tunfigu ha sakko ɗon mimma tuhibbuna konko yiɗuɗon e jawdi wa ma tunfigu kala kadi ko sakkiɗon min sayi gimmorde goɗɗum fa inna allaha ala bi'i ɗum alimu himo andi fimum o yoɓayo ko ɗo ka ala Ismaila tuwero. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم إنا نسألك الخيرات والمنكرات وحب المساكين وتأكدنا وترحمنا وإجارة اللهم إنا نسألك حبك حب من يحبك وحب من يقربنا على حبك يا نور كل شيء وهدى ونبات يا رب الأرباب يا مفتح الأبواب يا الحاجات يا مجيب الدعوات يا داعي الخيرات ومسجد دعانا وأجزي على رجالنا وجعلنا برحمتك يا الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين. Alhamdulillah kala ali ɓeɓen en toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah fewna men Amin. en jogui ga ɓiɓɓe ɓuri ɗumanniɓe yo Allah fewna men Amin. waɗaɓe jurɓe yo Allah ɓamɗingal Amin. moƴƴuɓe ɓe jaram fala Amin. sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam.